El día de hoy estamos con otro video para el canal. Me acaba de llegar una caja pequeña con algunas figuras de Pokémon. Así que sin más demora vamos a comenzar a abrir para que puedan apreciar las figuras que me han llegado. Bueno, aquí como pueden apreciar me han llegado algunas figuras de los fantasmas, en especial de Gengar, con sus líneas evolutivas. Y por otro lado tenemos algunas figuras de la marca Tommy que venían con una Pokébola y un caramelo. Pero vamos a comenzar a ver los Tommy Art. Estas figuras se caracterizan por ser bastante pequeñas. Algunos hacen escala con los Zukan. Y aquí está. A ver. Estas figuras están combinadas. Son de Pokémon X, Y y Z y Pokémon Sol y Luna. Bueno, alguna de estas figuras estaba buscándolo para la colección, como este Gengar que pueden apreciar ahí, que es una de las figuras también antiguas que ahorita están un poco caros, igual que este Pokémon. Ahí está. Acá está Salamence, Mega Salamence. Ahí está. Son bastante pequeñas en comparación a los Tommy normales. Solgaleo. Kyogre Primigenio, Baneg. Acá está un Mega Gengar Shiny. Ahí lo pueden apreciar. A ver qué más tenemos por aquí. Más figuras de Pokémon Sol y Luna. Y como también les mencioné, de Pokémon X, Y y Z. Hay algunas repetidas. Tunichan o Blandido, como lo conocen. Ahí está. A ver qué más tenemos. Bueno, este es de la marca Tommy, si no me equivoco, creo que sí. A ver. Este Mimikyu era es de la marca Tommy Arts. Sí. Esta colección es de 5. También lo mostré en un video de mi canal. Si quieren ver la colección, vayan a buscarlo, ahí en el canal estará. A ver qué más. Primarina por acá, que son de las últimas figuras que han salido del mercado. Y bueno, estas son todas las figuras, Jaulucha, todas las figuras que me han llegado que corresponden a la marca Tommy Arts. Ahí están. Estas son la variedad de figuras. Ahora voy a comenzar a abrir la colección de fantasmas. Por mientras, mi amigo va a ir enfocando las figuras mientras que voy abriendo. No se olviden de seguir apoyando el canal. Poco a poco estamos creciendo. No se olviden también de compartir los videos con sus amigos. Y si eres nuevo, no olvides de suscribirte y de ver mis otros videos, porque tengo varios. La mayoría de mis videos son apertura de figuras, unboxing de figuras de Pokémon. Ahora vamos a comenzar a ordenar un poco. Ahora, como pueden apreciar, ya tenemos las figuras de los fantasmas. Así que vamos a comenzar a abrirlo. Primero vamos con los de acá. Estos fantasmas en sí me han llegado repetidos. Son de la marca Tommy Art. En sí, esa es una colección de 5 fantasmas. Y también tenemos estos Gengars, que también son al igual premios, como esta figura que se dio al tercer puesto, por eso la letra C. También son del Pokémon Tournament. Esta también tiene una colección con otros Pokémon como Pikachu, Machamp, entre otros. Y me han llegado 2 repetidas, ¿no? A ver, también tenemos a los clásicos que ya lo conocen: Mega Gengar Shiny y Mega Gengar normal. Ahí está. Que también ya los tengo en la colección.
Esta figura es de la marca Remen. En sí creo que es borrador, pero bueno, ¿quién va a querer borrar o utilizar a ese Gengar? Solamente se podría tener como exhibición. Ahí está, es una figura bastante grande en comparación de los otros Gengars. Ahora les voy a mostrar este Gengar que es Tommy. Este Gengar es el clásico Tommy, en la clásica posición que tiene. Esta figura también no lo tenía en mi colección. Ahora se va a implementar un fantasma más. A ver, ahora estos Gengars son de una colección de chocohuevos, donde venían con huevos de chocolate. En este caso solamente tuve una colección que abrí en uno de mis videos en el canal. Si quieren pasar a verlo, está ahí en la lista de reproducción. A ver qué más. Aquí tenemos otra versión de Gengar. Este viene a ser ya un llavero. Ahora con los últimos, ya casi finalizando, tenemos a los Bandai Kicks, los Gastly, Hunter y Gengar. Ahí está. Esos fantasmas también yo los tenía en la colección. Como pueden apreciar también, Gengar es uno de mis Pokémon preferidos y uno de los cuales también busco en distintas marcas y figuras, ¿no? Y por último tenemos al Gengar Banpresto, que ya les he mostrado en uno de mis videos anteriormente. Solamente vamos a mostrarlos así de manera rápida para que puedan apreciarlo. Ahí está sellado. Y si que quieren verlo de una mejor manera en distintas posiciones, les voy a dejar el link abajo en la descripción para que puedan verlo detalladamente. Bueno chicos, todas estas figuras son las que me han llegado recientemente y quise compartirlo con todos ustedes, como siempre, con todas las figuras que me llegan, para que puedan saber más de las distintas marcas y figuras que hay en este mundo de coleccionismo, ¿no? Bueno chicos, espero que hayan disfrutado del video y déjenme en sus comentarios qué figura en particular les gusta, si es que es Gengar o otro Pokémon, ¿no? Bueno, nos vemos más adelante con más figuras de Pokémon. Espero que les haya gustado. Chao.